Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acá gorí beggín gom asó buli. Toi aijja kissú hotá hoiyum de, iín óilde misinformation, disinformation, ar iín community loi hoddúr luksan ané, iínor babote. Ar óilde endilla ekkán information faile añára agottú keén gorón sa hoddé iánor babote. Toi añára zodi honó ekkán information, honó ekkán document, honó ekkán evidence fai yián hoilé, ehón ki gorí yián hoilé, dhais gorí Facebook or mazé like, follower, comment olla buli dhais gorí tuli di feli. Ei te bole en goijjé de en hoi bade. Te asóle yián ki sóiyi? Te foroborti de endilla naki, de ette naki jinis gán sóiyi no, endilla no. Ete goijjé de no en hoilé, maincóttu ekkán zará share goijjé otóba bideci decór bairor oinno koum, ítarattú ekkán Rohingyar uore biccác uri zagói. Zendilla naki hotodin age uggwá video viral óil, human trafficker e manúic ókkolore maredde yián. Te yiánoré foila ki goijjé yián hoilé, Arkan Army e marer en hoi bade añára sorai dilam. Te beci maincé share ó gorí félaiye, biccác de bade, en gorí en hoi. Foroborti dekí de no, yián human trafficker e maredde. Te yiánolla luksan ki ói hoilé, oinno community, oinno uggwá zatiye, añárar ekkán, añárar uore ekkán ze ekkán biccác asé, biccác yián homi zagói. Yián arekkán nizolla corom. Te iínottú basibólla añáráttu ki gorón sa? Honókkán document, honókkán information neeli aiyé dóti gile. Añí uán hoidde noi, Arkan Army human right violation no goródde yián hoidde noi, cúp goródde beci asé. Toi kintu ér bútottu zodi ekkán gura gorí evidence neeli aile, information neeli aile, yiánoré añára abar betal zagar mazé misuse gorí feli, zar harone zendilla gorí effective ón sa, endilla gorí effective no, zere foóñsón sa, endilla no foóñse. Yiánoré añára misuse gorí feli. Toi añára zodi honókkán information faile, foila cúruttu añára ki gorí men hoilé, dhais gorí Facebook or mazé follower olla, like, follower, share olla tuli no dibar age, añára uggwá video faiyí dóti gile WhatsApp ot óile ók, otóba Facebook ot óile ók, foila cúruttu ze tuille, ítare fusár goríyum de, ibá yián hottiyaror video, tuáñre hone diyé, mani góthona mosola óiye de ki, hoóñtte óiye, hotúnot óiye, hone maijjé de, haré maijjé de, keéngorí maijjé de, e jinisgín fusár goríyum añára age. E jinis iín zodi añára fusár gorí dóito gile, mani sóiyi jinisgán neeli aibó. Ehón zodi añára honókkán video faiyí mottor ette like, follower olla otóba emotionally ette share gorí di boi táikki dóti gile, zendilla naki añára goru corom faiyí, corom faiyí, kuñir corom faiyí, corom faiyí, mani last bar endilla video duwa tinno tuli bade endilla corom fa foribó. Ar óilde community r uore yó ekkán biccác uri zagói, biccác uri zagói. Iín zodi tuáñra zodi corom hoi sinile beci corom, corom hoi no sinile corom nai de. Toi foila hoiyí fán, añára zodi honóggua video faiyí, honókkán evidence faiyí dóti gile, añára Allar waste Facebook or mazé like, follower olla share no goríbar age, ítattún fusár goríyum de video ibá hoçé faiyós, yián ki óiye de, hone maijjé de, haré maijjé de, hotúnot maijjé de, hoóñtte maijjé de, kiyólla maijjé de, kiyólla óiye de, e jinisgín fusár goríyum. Toi tuáñttú zodi endilla zodi fusár goríbar moka no dóti gile tuñí video ibá, mani, manúic ibá hone tuille share no goríbar age yián sai faribá. Ibá ki tege knowledge asé de manúice tuille de né, naki endilla uggwá reputable organization, news agency ttu tuille de né, yiáno sai faribá. Endilla reputable agency ttu to uggwáttu tuille de tuñí ettún foijjonto biccác gorí no faribá, duwa tinnottu tuille de biccác gorí faribá de. Toi arekkán jinis óilde, tuñíyo kissú endilla video yiánoré otóba endilla sóbi yiánoré Google ot zai endilla fact check goré de kissú jinis tool ókkol asé, iín mazé check gorí sai faro. Tuáñttú zodi mane real source no fodde óile real source faibolla buli. Ar óilde íbar mazé honó dóronor endilla date asé né, otóba video íba furan né, ehónor né, yiáno sait faro. Ar óilde éçe honó dóronor endilla data otóba fact, endilla kissú jinis fo né. Video íbar mazé endilla gorí cúndor gorí sai faribá. Sa foribó. Yá baade video íba ki honó uggwá group ore target gorí banaiyé dé né yián sa foribó. Dóro, RSO ye ARSA re target gore, ARSA ye RSO re target gore, otóba noile NUG ye military re target gore, military ye NUG re target gore, endilla gorí target gorí banaiyé dé né, endilla video né sa foribó añárattú. Toi endilla video né sai baade be añára share goille gorí farim de yá. Iín beggín loi zodi kháñi goródde óile, endilla bála manúic, knowledge asé de manúic, yá baade endilla reputable organization óile be biccác gorí farim, yá baade kessú yá amar Google ot otóba fact check goródde endilla kessú tool asé de, tool iínor through loi zodi sóiyi faidde óile biccác gorí farim, yá baade date asé de, endilla sai baade añára evidence yián loi farim, yá baade éçe honó kessú jinis asé né, e dóronor jinis gín añára ki gorí saim, check gorí saim. Ar óilde emotional noi baade uggwá group e uggwá group ore target goré dé né, endilla video né yiáno sa foribó añárattú. Se video íba share no goríbar age. Agor zodi añára e dóronor jinis iínore check no gorí baade, e durot emotionally uite en goijjé dé bóle, en hoi zodi video íba share gorí dé óile, añára zendilla niki goto hobbar corom fai, sinile beggín corom, endilla corom fa foribó. Toi añí hás gorí diyan request goríyum yián óilde, honókkan information, honókkan evidence, honókkan video, honókkan photo faiyé dé óile, tuñí video yiánore share no goríbar age Allar waste manúic íbare fusár goríba de, tuñí video íba hoçé faiyó, hoóñtte faiyó, hone diyé, hone haré maijjé dé, hoóñtte maijjé dé, hotúnot maijjé dé, e dóronor jinis gín íbattún fusár goríba. Íba zodi sóiyi sóiyi hoi faredde óile, fura gótona, fura mosola zodi hoi faredde óile, tóile ebe tuñí share goríle thík asé, noóile eén honó hazot no aibó, foroborti añárattú zodi corom fa fore. Toi hás gorí e jinis gín tuáñra video íba share no goríbar age e jinis gín fusár goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.